Ka nnete ke a o dumedisa ngwaneso ka lebitso le matla la morena rona Jesu Kriste. Ke bela ke o mema hape hore o tle re kena thutong ena e ntseng re tswela pele ka yona ka jeko lena re nka thuto ya 27. Thuto ena re nka bukeng ya Mareka jwalo ka ntse re sebetsana le yona. Re nka Evangeli ya Mareka kgaolo ya 3 re bala ho tloha ka temana ya 31 ho isa temana 35. Ke sentse ke kopa hore jwalo ka nako tse fetileng ke kope hore mpo hlwe e bale ke re kgaolo ya 3 ho Mareka temana ya 31 ho ya temaneng ya 35. Ka jeko lena thuto ya rona ke ratile hore sehloho sa yona ebe le lapa la nnete la Jesu. Lelapa la nnete la Jesu. Me ha ke qala thuto ena ke tla o kopa hore ko shebe mane temaneng ya 21 ho kgaolong yona ena ya 3 a ko shebe temana yane ya 21. Temana eo e re ba habo ha ba utlwa ho ba tswela ho ya mo tshwara hobane ba ne ba re ha sa ikutlwa. Ke temana re buileng ka yona thutong ya maoba ha ne re rutana ke temana 21. Ke ile ka re ba tlohile Nazareta moo Jesu a holetseng teng, ba tsamaile leeto la letsatsi lohle kaofela ho tla Kapernaum mona. Ha ba fihla Kapernaum ba hla ba toba ntlo eo Jesu a neng a le ho yona, a bile a sebetsa ka hare ho yona. Mme ha ba fihla ka hara ntlo yona eno ba fumana ntlo e tletse batho ba bangata, mme ba bile ba tle ba mafihletse monyako mona ka lebaka la bongata ba bona. Ya ba lona lelapa lona leo kapa ba habo ba romela molaetsa hore Jesu a mpe a tle hobane ba teng moo mme ba batla ho mmona. Ha ba ipolela ba itse jwale re ya temaneng yona ena ya 31. Ha ba ipolela ba itse mmai le bana babo, mmao le bana babo le bana ba babo. Ha Jesu a utlwa molaetsa ona ha o fihla mane moo a neng a le hona teng morao pele mane o reng mmao le bana beno ba batla ho bona. Molaetsa ona o reng mmao le bana beno ke bana ka ntle ba o batla, a hla tseba hore ba tlile ka ditaba difeng ebile ke hore ha ba tsebe hore ba batla mang hantle ntle. Seo bona ba se batlang ba ipatlela ngwana bo bona, ba ipetlela ngwana wa ya nang a sebetsa le ntatae e leng Mmetli. Ha ba tsebe hantle ntle hore nahana Jesu ke mang. Ba itsebela ngwana wa Josefa ya neng a sebetsa le ntatae, ngwana wa Josefa ya neng a sebetsa le ntatae ho betla dijoko. Ona tseba hantle hore ha ba tsebe hore na hore ha sa le seo a tlileng ka sona, ha sa le sona seo se ba mmoneng a le sona ha le lefatsheng ha a fihla. Seo ba se fumanang e le karabo ho tloha ho Jesu ebile potso. Mme le bana beso ke bomang? Mme le bana beso ke bomang? A ba tadima a ntse a isa mahlo a hae ho bohle ba ka tlung moo, ba bona a ntse a sheba, a ntse a hetla, a sheba batho ba bang bohle kaofela, ba sheba ka tlung ka moo. Mme ya ba o re bonang, mme le bana beso ke bana. Ha hle re hlalose taba yona ena, re hlalose taba ena mona. Batho ba tlileng ho thwe ba tswa Nazareta, batho bao e ne le Maria ya motswetseng, mme ya motswetseng. Maria o na nyetswe
ke Josefa, empa nakong eo Jesu a emotsweng, Maria e ne e ntse e le morwetsana. O emotswe e ntse e le morwetsana. Kore ha ntle le kopano e le morwetsana rwe. Lenyalong leo ho ile hwa nna wa qetella ho hlaha bana bao e leng bana ba Josefa jwale le Maria. Empa Jesu ha se ngwana wa Josefa ka madi ka tsela efe kapa efe, hobane yena o emoditswe ke moya o halalelang. Lenyalo le le teng dipakeng tsa Josefa le Maria, mme ka lenyalo ho ile fela ha hlaha bana. Mme bafuputsi ba ditaba tsena ba fapafapana ba fihla tabeng ena. Ba bang bona ba re Josefa o na ile a nyala pele, mme mosadi wa hae wa pele ya bo wa hlokahala a ena le bana bana. Mme jwale Maria ke mosadi wa hae wa bobedi, eo a bileng le yena le ntle ho kopano ya ho kopana ka tsela efe kapa efe. Ka nakwana a kgahlwa ke Maria ile morwetsana, mme a mo beheletsa, o na santsa a ele ke nako eo a nang santse le motho ya lebeletseng ntle ho kopano ya hae le mang kapa mang ho batho ba phelang. Diphuputso tsa ka le nna di ema le tlhaloso ena ya pele ya hore Josefa o na hlile ile mohlankana ha bona morwetsana Maria. E ne le mohlankana ha Maria ile morwetsana rwe. Mme babile meruri ke ha ba etla ho bona Jesu. Batho bana ba etla ho ba tlo bona Jesu eo ba neng ba re ke ngwana ntata bona. Kore batho bana ba neng ba etla le Maria ke bana ba Josefa isita le Maria kapa bana ba Josefa. Jwale ba etla le mma bona le Maria ba re re tlo bona bana ngwana wa ntata rona Josefa. Ha re temaneng ya 35 he. Ya etsang thato ya Modimo ke yena eo ile ngwanesu le kgaitsedi ya ka le mme. Ke temana ya 35. Ke re o re ya etsang thato ya Modimo ke yena e leng ngwanesu le kgaitsedi ya ka le mme. Mantswe ana ha se mantswe a bontshang hore Jesu ha kalokalo e isa lelapa la hao, ha e se jwalo. Ha go shebe temana ya Johanne kgaolo ya 19 temana 26 ho isa temana 27 e balehang tjena. Jesu ha bona mmae le morutwa eo a mo ratang a bapile le yena, a re ho mmae, mosadi bona mora wa hao ke eo. A nto re ho morutwa, bona mmao ke eo. Ka nako yana eo morutwa eo a mo nkela ka tlung ha hae. Ketso ena ya Jesu e ne e bontsha tlhokomelo e tiileng eo Jesu a e bontshang mmae. Tlhokomelo ena ke eo e lokelang ho ba mohlala ho ba Kriste bohle. Baetapele kerekeng ba lokela hore ba nke mohlala hore bosebeletsi bo bohlokwa kerekeng ke bosebeletsi ba ho hlokomela malapa. Baetapele ba lokela ho hlokomela taba ena hore bosebeletsi bo bohlokwa haholoholo kerekeng ke bosebeletsi ba ho hlokomela lelapa. Malapa a lona baruti, malapa a lona bareri a tshwanetse hore a bolokehe hantle. Malapa a lona ba boledi a tshwanetse hore a hlokomelehe. Jwale thuto e re fumanang mona ke hore Jesu o re lelapa la mantlha la moo
baruti, bareri, kapa baefankgedi, kapa baboledi, lelapa leo la mantlha la hao le bohlokwa haholo ka tsela e tshwanang le eo Jesu le yena a ile a nka lelapa la habo e le lelapa la bohlokwa hape hape. Empa lena hape hape ke le bohlokwa hape hape ka hodimo hape hape hobane ke lelapa leo e leng la Modimo. Lelapa lena leo e leng la Modimo le sa etswang ka batho ba ka rethweng ba tlile nqaeleng hobane lelapa la mofuta o jwalo, empa ke lelapa le theilweng ke Modimo e leng kereke ya Modimo. Jesu nkile lelapa la habo la tswalo e le karolo ya lelapa le leholo la ba etsang thato ya Modimo. Lelapa la habo la mantlha o leng ka ile karolo ya lelapa le leholo leo e leng kereke ya Morena Modimo, e leng ya batho ba etsang thato ya Modimo lefatsheng. Lena ke lelapa la Modimo. Re se re tseba hore lelapa la rona la pele re le kena ka tswalo ho lona. Re a tseba re tshwanetse re tswala lapeng leno be re bitswe mabitso, re rewe mabitso ke lelapa leo. Lelapa la bobedi re kena ho lona ka kolobetso. Ha re se re kolobeditswe, tshebeletso ya rona e lokela hore e be le tekatekano malapeng ana mabedi. Ha potso e ka tla e botsa hore ke le feng le lokelang ho ba pele ho le leng na? Karabo e ka ba hore motho hore a sebeletse lelapa le leholo leo e leng kereke, ha ebe lona lelapa la pele, lelapa labo le la hae ebe le latelang, le tlang bobedi halane e le la pele. Sena se re se nka e le thuto ya Jesu eo a e rutileng ha re sheba mangolo. Ka dinako tse ding taba ena e se thabisa ba lelapa lena la pele, la mantlha, la pele. Le ho Jesu ho ile nna ha ba jwalo, ha ba le nako eo a sa thabising lelapa la hae la pele la tswalo. Mme wa hae hona le moo a ile nnang a iphumana a sa thaba haholo le ba leloko. A go shebe Luka kgaolo ya bobedi, temana 29. Luka kgaolo ya bobedi. Jwale monghadi o le se mohlanka wa hao a e ka kgotso ka polelo ya hao, hobane mahlo a ka bone poloko ya hao eo e lokisitseng pontsheng ya ditjhaba kaofela hore e be lesedi le tla bonesa ditjhaba le kganya Israele setjhaba sa hao. Ho bokwa hona hwa Modimo ka ena tshobotsi yona ena, mohla lelapa lena la mantlha, lelapa la Josefa le Maria ba ne ba hlahisa ngwana wa bona tempeleng. Poko ena ile ya ba makatsa. Ho bokwa hona ha Modimo hore ngwanenwa ke mang, ile makatsa hona ngwanenwa ke mang, ke bakeng sa poloko ya hao eo e lokisitseng pontsheng ya batho bohle le ditjhaba kaofela, hore tle be lesedi hape hape. Taba ena ile etsa hore Josefa le Maria ba re ante ngwana eo o jere ditaba tse boima hakakang. Hana ditaba tse bolelwang ka ena ke difeng tse boima hakanakana. Ha re bela re shebe Simeone ha tswela pele Simeone mona o re yaba Simeone wa ba hlonolofatsa, a re ho Maria yana mmangwana, a re bona ngwana enwa o betse ho wa le ho tsoha ba bangata
Israeleng le ho ba pontsho e hanyetswang, le hore lerumo le tla hlaba pelo ya hao. Ha Jesu a bua ka lelapa labo, o re lapa la habo le leholo. Ha bua ka lelapa la hae le leholo, labo le leholo, e leng kereke, yena ona a ipona e le moholo lelapeng leo. Hore Jesu ha bua ka kereke, ha bua ka lelapa lena le leholo leo re reng le bitswa kereke, ona ipona e le moholo lelapeng leo. Sheba Baheberu kgaolo ya 2 temana 11 moo ho thweng, hobane le ha e le a halaletsang, le ha e le ba halaletswang, ke ba a le mong bohle. Ya halaletsang le ba halaletswang, ke ba a le mong fela bohle. Ka baka leo, ha ana dihlong tsa ho ba bitsa bana babo. Jesu ka sebele sa hae o ipitsa ngwana bo kereke, ngwana bo rona. O ipitsa ngwana bo rona, empa ke ngwana bo rona ya moholo. Lelapeng lena leo e leng kereke, ho lokela hore ho be le tlhokomelano, hobane ke bana ba motho. Kerekeng ho tshwanetse ho be le tlhokomelano hobane ke bana ba motho. Ha se metswalle fela, empa ke bana ba motho. Paulus ha bua le Phutheho ya Kgalata kgaolo ya 3 temana 28 ho ya temana ya 29, o re ha ho sa le Mojuda, le ha e le ya sa ruang, ha ho sa le monna, le ha e le mosadi, hobane kaofela ha lona le ntho e le nngwe ho Jesu Kriste. Mme ha le le ba Kriste, ka moo le leng ho leng ka teng, le leloko la Abrahama, le leloko le leng la Abrahama, le majalefa ka pallo. Lelapa lena le tshwanetse hore le sebeletsane. Kereke e tshwanetse be ba sebeletsanang ka lerato, ba sebeletsana ka lerato. Mme taba eo ke letshwao le leholo la sena se re se bolelang hore ke lelapa le le leng. Mme ditaba tseo ha e le ho sebeletsana jwalo, ho ka tsejwa hore ho romelle dithuso ho bao ba leng thoko e kwana, o sa ba tsebeng, le ba bona o so ba bone. Rona momamedi kapa wena mmohi wa taba tsena, haeba o mametse taba tsena o le ka hara naha ena ya Lesotho mohlomong, kapa o le ka naheng ya, tseba hore evankheli e tlile jwang mona. E tlisitswe ke batho ba ileng ba thusa setjhaba sena ka ditjhelete le ka ding kaofela hore re tlo fumana lentswe. Kereke ho sebeletsana ke letshwao le leholo la hore ke ntho e le nngwe. Haeba ho hlaha boitjhebo, haeba boitjhebo ba teng le boipatlo, taba eo boqhala thoko seo lelapa lena le se behetsweng ho se etsa. Haeba motho e mong jwale o tla bona a tlameha hore a ikutlwe ka o motlotlo, ebile o itjheba boyena, motho eo o ka thoko ho seo lelapa lena Jesu Kriste a le thehetseng sona. Ke qetella ka hore ha ho mang kapa mang ya etsang lelapa lena le leholo. Ha e letswe ke batho ka bo bona lelapa lena le leholo le bitswang kereke. Lelapa leo ka bolona le etswa ke Modimo, e leng batho
ba etsang thato ya Modimo e seng bao ho bonwang mabitso a bona a ngotswe dibukeng fela, empa ke batho ba etsang thato ya Modimo, e leng hore batho ba etsang kereke ya Morena Modimo ha se batho ba fihlileng ba bewa fela dibukeng tsa kereke ya ba itholela ha hona ntho ba etsang. Ke batho ba etsang thato ya Modimo. Taba bobedi, ha re nke palo ena e re fumana ho Matthew ho Luka kgaolo ya 11 verse 28 ampa a re empa haholo ho lehloonolo ba utlwang lentswe la Modimo mme ba le boloka. Ho lehloonolo ba utlwang lentswe la Modimo mme ba le boloka. Ka mantswe a mang, kereke ya Modimo e tshwantse e be batho ba utlwang lentswe la Modimo mme ba le boloke ba ye ka lona. Ha re sheba ho Matthew, Evangeli ya Matthew kgaolo ya 7 temana 23 hore teng moo ho thwe ha se bohle ba reng ho nna morena ba tlang ho kena mmusong wa mahodimo, empa ho tla kena ya etsang thato ya ntate ya mahodimo. Re ntse re bua ka lelapa le letjha tjha le theilweng ke Morena Jesu. Jwale lelapa lena le hahiwa ka hobane le hauwa ke lona lena le hauwa ka ho utlwa thato ya Modimo le ho etsa, mme rona a ruta taba yona eno ho bontsha hore jwale ha re mme kgaitsedi bana beso ke bana, ona sheba batho bao jwale ba nkileng thato ya Morena Modimo ba etsang yona. Ngwaneso ya ratehang, ka nnete lelapa la nnete leo Jesu a le entseng ke la batho ba bitsitsweng, mme jwale batho bao ba entswe maloko mme ba etsa thato ya Modimo e le letshwao la bona. Ka nnete thuto ena ya 27 ntumelle e felle hakana. Ke kopa hore mane a ko ngole mane mo etsang subscribe, a ko subscribe. Re etsetsa hore e tle re ha ke romella ha ke etsa le leng leqephe thuto e nngwe o bo so phakisa hore o fumana ditaba tsa hao hang. Mane tlase mane ha go etse mone mo thong comment o go etse di-comment tsa hao, re tle re tsebe hore ke kgetleng ne re utlwe hona o di bona jwang. Kgotso ya Morena e be le wena, Morena be le wena. Amen.